Góðan daginn, velkomin á fund. Það Reykjavíkurborg, Vegagerðin og Betri samgöngur sem halda þennan fund. Og þetta sem sagt kynningafundur fyrir Reykjanesbraut og Bústaðaveg, kynna matsáætlun og valkosti á þessari leið. Ég heiti Gunnar Hersveinn og fundastjóri í dag. Fundurinn þannig skipulagður að Þorsteinn Rúnar Hermannsson, hann mun ávarpa fundi með nokkrum glærum frá Betri samgöngum. Þá mun Berglind Hallgrímsdóttir frá Eflu vera með aðalerindi dagsins sem matsáætlun fyrir umhverfismat og hún verður svona 35 mínútur eða það bil. Þá opnum við fyrir fyrirspurnir úr sal og þá eru nokkrir sérfræðingar hér einnig sem bætast við sem geta svarað. Það eins og Bryndís Friðriksdóttir frá Vegagerðinni, Haraldur Sigurðsson, aðalskipulag Reykjavíkur, Bjarni Rúnar Ingvarsson, samgöngur, Borghildur Sölvey Sturludóttir frá samgöngustjóra eða fulltrúa og Anna Rut Arnardóttir Eflu. Gerðu svo vel, Þorsteinn. Takk fyrir Gunnar, komið þið sæl. Ég ætla aðeins að fara yfir bara, forsögu samgöngusáttmálans og í raun og veru Reykjanesbraut Bústaðavegur verkefni sem hluti af samgöngusáttmála ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og ég kem frá Betri samgöngum sem félagi í eigu ríkisins og sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu, stofnað utan þennan samgöngusáttmála og verkefni hans. Nú, kannski bara til að byrja með að samgöngusáttmáli höfuðborgarsvæðisins, þegar hann gerður 2019, hann á sér erlendar fyrirmyndir, kannski fyrst og fremst frá Noregi og Svíþjóð og þar hafa í raun og veru sveitarfélög og ríki komið sér saman langtíma sýn fjárfestingar í samgöngum til 12 ára, 15 ára og lengri framtíðar og þannig að það var í raun og veru verið að horfa til Noregs og Svíþjóðar þegar samgöngusáttmáli var gerður hér fyrir höfuðborgarsvæðið. Þessi sáttmáli voru kannski fyrst og fremst í upphafi vegagerð og gatnaframkvæmdir en almennir samgöngur hafa smátt og smátt orðið stærri hluti og í nýjustu endurskoðun á Oslopakka 3 fyrir Oslosvæðið í raun og veru engir peningar settir lengur í vegakerfi og gatnakerfi, það fer í raun og veru allt í almennir samgöngur og virka ferðamáta. Það hefur verið þróunin. Og þetta þá, eins og ég segi, þetta í nokkuð mörgum norskum borgum og sænskum borgum og nú hér á höfuðborgarsvæðinu líka. Og þetta hópurinn sem skrifaði undir samgöngusáttmálann fyrir 3 árum síðan, 2019 í september og það þá bæði sem sagt þrír fulltrúar ríkisstjórnarinnar og allir bæjarstjórarnir á höfuðborgarsvæðinu sem skrifuðu undir þetta og aftur það eru þessi 6 sveitarfélög sem standa að þessu ásamt ríkinu. Það eru 4 meginmarkmið í samgöngusáttmálanum sem eru leiðarljósin í því sem við erum að gera og þeim verkefnum sem við vinnum að. Það eru greiðari samgöngur og fjölbreyttari ferðamátar, það eru aukið umferðaröryggi, það kolefnishlutlaust samfélag og samvinna og skilvirk framkvæmd og það kannski ekki síst þetta síðasta sem skiptir máli varðandi svona samgöngusáttmála að það verið að samstilla hvaða stóru verkefni á ráðast í næstu árin og svo framvegis þegar svona sáttmálar eru gerðir. Fjárfestingarnar og fjármögnun skiptast í 4 hluta, hvort fyrir sig. Það gert ráð fyrir að 45% af fjármagninu fari í stofnvegi, 42% í borgarlínu, 6 fyrstu lótur borgarlínu, 7% í göngu- og hjólastíga og 6% í öryggi og flæði. Fjármögnun þannig að ríkið með árleg framlög í 15 ár sem að covera eða dekka 25% af heildarfjárfestingunni. Sveitarfélögin með árleg framlög sem að dekka 12,5%, sala og þróun ríkislands að keldum á að dekka 12,5% og flýta umferðargjöld ef þau verða lögð á eiga að dekka 50% af fjárfestingu næstu 15 ára í þessum samgönguverkefnum. Það sjást ekki farið fram hjá neinum að það búið að vera að ræða uppfærslu á samgöngusáttmálunum og
Það vel að það sé gert, það þarf að horfa til þess núna þegar tæp 4 ár að verða liðin frá því sáttmálinn var gerður, að það hafa orðað miklar verðhækkanir í verklegum framkvæmdum og verðlagsþróun hefur verið eins og kannski flestir þekkja og í raun og veru kannski upphafi hafa ákveðna forsendur breyst líka á þessum tíma. Þannig að verkefni núna framöndan að það er verið að fara að uppfæra framkvæmdatöflu sáttmálans, bæði tíma- og kostnaðaráætlanir. Það á að meta áhrif stofnvega og borgarlínunin við að með tillit til markmiða sáttmálans og reyna að setja mælanleg markmið og árangursvísa og þá er jafnframt til skoðunar hvort að setja móta leiðir til að bæta stjórnskipulag verkefnisins í heild sinni og einstakra verkefna. Í samgöngusáttmálanum eru 11 stofnvegaverkefni sem eru þau fyrirferðarmestu í þessum fjárfestingum. Þetta á að vera korta Reykjavík hérna undir eða höfuðborgarsvæðinu réttar sagt, en það sést eiginlega ekki, sést bara línur. En það eru stærstu fjárfestingarnar eru þessi 11 stofnvegaverkefni og 6 lotur borgarlínu og þar á meðal er Reykjanesbraut við Bústaðaveg sem sést þarna á kortinu og Sæbraut í Stokk sem er í raun og veru nokkurn veginn á sama svæðinu og þessum verkefnum tengjast oft á tíðum líka þessar 6 lotur borgarlínu sem á að byggja upp. Þar á meðal við gatnamótin við Bústaðaveg þar sem að borgarlínan á líka að tengjast á milli Vogabyggðar og Mjóddar. Þannig að þetta er svona samlegar áhrif á ákveðnum verkefnum. Hvað varðar stofnvegina þá er 4 verkefnum lokið og það er búið að bjóða út núna Arnarnesvegaverkefnið sem á að ljúka 2026. Við erum hér að kynna þá Reykjanesbraut Bústaðaveg, að hefja kynningaferli á því. Sæbrautarstokkur er í gangi, Suðurlandsvegur, þar er mat á umhverfisáhrifum að klárast. Reykjanesbraut frá Álftanesvegi á Lækjargötu, þar er frumdrög og valkostagreining að klárast á árinu og forhönnun að hefjast. Miklubrautarstokkur, þar eiga frumdrög að klárast núna mitt ár 2023 og varðandi Garðabæjarstokk eiga frumdrög að vera gerð 2024. Þannig að það er mikið af stórum verkefnum framundan og þetta er eitt af þeim stóru sem við erum hér að fara að fjalla í dag. En ég vildi bara byrja á þessum smá inngangi að þetta er eitt af verkefnum sáttmálans sem var undirritað 2019 og svo framvegis. Takk fyrir. Takk fyrir það. Já, nú mun Berglind Hallgrímsdóttir hjá Eflu kynna þessa möguleika sem standa til boða og eins og ég nefndi þá verður opnað fyrir umræður og eftir. Svo í allra síðast þá verður líka svona hægt að fara einna fram og spjalla við sérfræðinga, fá sér afganginn af kleinunum, en annars gerðu svo vel. Ég ætla að kynna fyrir ykkur matsáætlun fyrir frumdrög Reykjanesbrautar og Bústaðavegar með tilliti til borgarlínu. Og tilgangur með þessari framkvæmd er meðal annars að efla samgöngur fyrir alla ferðamáta, minnka umferðartafar háannatíma og auka umferðaröryggi. En áður en ég fer að gera ykkur gráhærðari af því að hlusta á alla valkostina sem ég ætla að kynna fyrir ykkur, þá ætla ég að fara aðeins í gegnum það hvar við erum stödd í ferlinu og hvernig ferli verður í framhaldinu. Og þegar við förum í svona framkvæmdir eins og gatnamóti eða veg eða annað, þá förum við alltaf í gegnum 3 stig hönnunar. Og það er þá frumdrög, forhönnun og verkhönnun. Og við erum stödd á það sem kallast frumdrög. Og í frumdrögum þá erum við svolítið að leyfa okkur að skoða mismunandi kosti og meta ókosti þeirra og kosti og annað og við erum að fara ekki of djúpt ofan í hönnunina. Við leggjum línuna nokkuð gróft en förum ekki alltaf mikið ofan í dýptina. En hluti af frumdrögum er að fara í gegnum það sem kallast mat- og umhverfisáhrifum. Og áður en við byrjum að mati á umhverfisáhrifum þá búum við til matsáætlun og það er það sem ég ætla að kynna henni í dag. Matsáætlunin. Og við erum búin að leggja fram matsáætlun og hún var lögð fram til Skipulagsstofnunar í lok febrúar minnum mig. Og þau skiluðu til okkar athugasemdalaust í síðustu viku og birtu þá matsáætlun á sinni heimasíðu. Og eftir að matsáætlun er birt þá hafa íbúar ákveðinn tíma, íbúar og aðrir hagsmunaaðilar ákveðinn tíma til þess að koma með athugasemdir matsáætlun. Hún var birt í síðustu viku, það talaði 4 vikur til þess að skila henni athugasemdum en af því það eru páskar inn í þessum tíma og hún var birt í síðustu viku þá ætlum við að lengja fram 1 viku.
Þannig að síðasti dagur til að koma með athugasemdir er 27. apríl. Þegar það liggur fyrir, að þá munum við síðan byrja og fara inn í það að gera mat á umhverfisáhrifum. Og við erum ekki byrjuð á því, þannig að það byrja bara eftir að athugasemdum hefur verið skilað og við búumst við því að sú vinna við mat á umhverfisáhrifum verði lokið í lok þessa árs. Og í framhaldinu þá er aftur setur Skipulagsstofnun fram mat á umhverfisáhrifum og aftur hafa íbúar og aðrir hagsmunaaðilar þá 6 vikur til að bregðast við og skila inn athugasemdum. Við höfum ekki ennþá ákveðið hvort það verði einhver formleg kynning eða annað á því stigi aftur en það er alltaf sett inn frétt á alla miðlana, sem sagt á Facebook eða heimasíðurnar hjá viðeigandi stofnunum. En sem sagt þetta er afmörkun svæðisins og við erum að fara frá Stekkjabakka og þetta sýnir alla leiðina af Vogabyggðinni og í rauninni náum við ekki alveg svona langt en þetta er sem sagt svæði sem við erum að fara að skoða. Og háð því hvaða lausn verður valin, þá munum við mögulega þurfa að fara í aðalskipulagsbreytingar en það er alltaf háð því eins og ég segi hvaða lausn verður valin og þá í framhaldinu líklegast verða einhverjar deiliskipulagsbreytingar gerðar ef þess þarf. En okkar hlutverk í rauninni akkurat núna með frumdrögum það er að skoða þessar mismunandi lausnir, sjá hvaða áhrif það hafa og passa upp á að við séum að taka frá pláss. Að við séum ekki í framhaldinu, að við séum að fara að framkvæma gatnamótin og við sjáum svo í framhaldinu að við gerðum þau og höfum ekki pláss til að koma borgarlínu fyrir eða annað. Og við þurfum að gera ráð fyrir þeim akrunum sem akrunum og mannvirkjum sem að þarf í framhaldinu. Við höfum hingað til skoða 7 mismunandi lausnir fyrir gatnamótin. En við ákveðum að fara áfram og skoða betur 3 lausnir og það eru lausnir 5, 6 og 7. Þannig að þið munu ekki sjá lausnir 1-4. Þær voru bara ekki, við erum ekki að fara að kynna þær í dag allavega. Þannig að þessar 3 lausnir eru þær sem við munum taka inn í umhverfismat. Og fyrir þessar 3 lausnir erum við með 4 mismunandi útfærslur fyrir hverju eina. Og ég vonaði hangi með mér. En það eru 12 mismunandi útfærslur sem ég ætla að kynna fyrir ykkur fyrir gatnamótin. Og þessa auki eru 4 mismunandi útfærslur fyrir tengingu borgarlínu inn í Vogabyggðina. En það sem er sameiginlegt með öllum þessum lausnum, 5, 6 og 7 fyrir gatnamótin, er að við getum ekki lýst vinstri beygju af bústaðaveginum inn á Reykjanesbrautina. Þannig að hún er ekki til staðar í neinni af þessum lausnum. Það sem er mismunandi á milli þessara lausna er hvar við staðsetjum borgarlínuna á Reykjanesbrautinni. Og þá erum við lausn 5, þar sem við erum með borgarlínuna í miðdeli Reykjanesbrautar. Við erum með lausn 6, þar sem við staðsetjum hana í austurkanti Reykjanesbrautar. Og svo erum við lausn 7, þar sem hún er blönduð. Þá byrjar hún í Vogabyggðinni í miðdeli og færir sig svo yfir í austurkantinn rétt sunnan gatnamótana. Og fyrir þessa 3 lausnir, 5, 6 og 7, þá erum við með A-lausn, þar sem við höldum okkur í núverandi vegstæði Reykjanesbrautar. Við höfum akreinar eins og þær líta út í dag, á þeim stað sem þær eru í dag. Og svo erum við hins vegar með B, þar sem við færum þær vestar. Og að því við erum bara ennþá frumdræðastigi, að þá höfum við skoðað hvað er mesta mögulega færslan til vesturs en það er ekkert endilega ákveðið að þetta verði nákvæmlega svo staðsetning. Ef að B-lausnir verða valdar, það er alltaf hægt að færa það síðan til í framhaldinu. Og svo fyrir þá 5B, 6B, 7B og allt þetta erum við með 2 útfærslur fyrir gatnamótin. Þá erum við annars vegar að skoða hægri inn, hægri út. Það tökum við alla vinstri beygju burtu og svo annars vegar þar sem við setjum vinstri beygju af Reykjanesbrautinni og inn á bústaðaveginn. Eru þið ekki öll með? Flott. En þetta er í grunninn þessar 3 lausnir og hérna sjáum við alls staðar A-lausnirnar. Í öllum þessum lausnum eru það að sjá vinstri beygju frá Reykjanesbrautinni og inn á bústaðaveginn. Og í lausn 5 sem er efst, þar höfum við sett borgarlínuna í miðdeli Reykjanesbrautar. Í lausn 6, sem er inn í miðjunni, þar liggur hún í austurkantinum. Og ég veit ekki hvort þetta sjáist nógu vel, en græna línan sem er hér,
þetta sem sagt lína fyrir verndarsvæði Elliðaárdals. Bláa línan sem að ég býst ekki við hún sjáist, hún sést hérna aðeins líklegast hér, það eru deiliskipulagsmörk Elliðaárdals. Þannig að þegar við erum að skoða sérstaklega lausnir 6 og 7 og eitthvað aðeins 5 að þá erum við alveg að sleikja verndarmörk Elliðaárdals og þess vegna höfum við skoðað þá þessa færslu á Akrein og Reykjanesbrautar. Og þá höfum við fært að vestar, þið sjá hérna munin, hérna 5A og svo 5B. Og í 5B sem við erum búin að færa það vestur, að þá getum við sleppt við að fara inn á verndarsvæði Elliðaárdalsins. Og svo erum við með þessar 2 mögulega lausnir. Það er þá annars vegar að hafa, eins og ég talaði áðan, vinstri beygju á brú og svo hins vegar að hafa hægri inn og hægri út. Og við getum útfært hægri inn, hægri út bara þannig að það sé tekin bara núverandi ljósastýring í burtu og við höldum bara þeim römpum og annað gerum smá breytingar á þeim. Eða við tökum pláss fyrir og útfærum rampana þannig að við getum komið vinstri beygju fyrir af Reykjanesbrautinni inn á Bústaðaveginn í framtíðinni ef það verður þörf á því. Þetta er þá allar lausnirnar, eins og við sjáum hérna eru þær sem að voru ekki skoðaðar lengra. Og gerum við afkastútreikninga og skoðum hvaða áhrif þær höfðu og svo héldum við áfram með þær lausnir sem að komu best út. Þannig að fyrir lausn 5 þá er borgarlínan í sérrými í miðdel Reykjanesbrautar, í núverandi legu Reykjanesbrautar, hliðra til vesturs, hægri inn, hægri út eða vinstri beygju á brú. Þannig að 12 mismunandi lausnir. Og ég skil vel ef þeir eru ringluð. Svo ég fara aðeins í gegnum kosti og ókosti hverja lausna fyrir sig. Að þá sjáum við það að til dæmis fyrir alla lausnirnar, óháð hvað lausn það er, að þá höfum við þennan möguleika að bæta hljóðvist í blesugrófinni og í grófunum og þar. Við sjáum við þurfum umfangsmeiri hljóðvarnir í B-lausnunum þar sem færum okkur vestar á Reykjanesbrautinni. En eins og ég sagði áðan þá höfum við ekkert ákveðið endanlega hversu mikið við færum hana vestur. Óháð því hvað við gerum með þeim hljóðvörnum sem við erum að gera ráð fyrir þá mun ætti hljóðvistin alltaf að batna umfram það sem hún er í dag. Og svo hafa þessar 2 lausnir þá, hvort við leysum þetta sem hægri inn, hægri út eða vinstri beygju á brú og þær hafa mismunandi áhrif á dreifingu umferðar og umferðaröryggi. Og þá höfum við notað samgöngulíkan höfuðborgarsvæðisins til þess að hjálpa okkur að meta hvað gerist ef við skoðum þessar mismunandi lausnir. Hvert fer umferðin og hvert mun hún dreifast og hvað gerist. Og það sem við sjáum við það að, eins og ég veit ekki hvort það sést nógu vel, svörtu tölurnar eru fyrir vinstri beygju á brú, rauðu tölurnar eru ef við erum með hægri inn, hægri út og bláu tölurnar eru ef við myndum gera Bústaðaveginn að botnlanga. Þetta er ekki skýrt hægri inn, hægri út. Það sem skil ég ekki. Já. Góð punktur. Hægri inn, hægri út, þá erum við ekki í rauninni engar vinstri beygju leyfðar. Þá erum við bara að leyfa hægri inn á Bústaðaveginn og hægri út á Bústaðaveginn. En það sem við sjáum í rauninni sem að gerist þegar við tökum vinstri beygjuna af Bústaðaveginum og inn á Reykjanesbrautina er að umferðin gæti minnkað á Bústaðaveginum. Jafnvel þótt við setjum þessa vinstri beygju á brú. Og það helgast aðalega því að það eru færri farnir að fara Bústaðaveginn til þess að koma sér inn á Miklubrautina eða Reykjanesbrautina. En í staðinn sjáum við að það gæti orðið einhver aukning á hlíðargötum af Bústaðaveginum. Það verður staðbundin lækkun á Bústaðaveginum einhver hluta en svo hækkar það eftir því sem að, einmitt það því að fólki sem áður leitaði út vinstri beygjuna af Bústaðaveginum þarf að leita sér annarra leiða. Og aftur þegar við erum með hægri inn og hægri út þá minnkar staðbundi umferðin á Bústaðaveginum en svo eykst hún aftur svona á minnigötunum. Og ekki horfa of stíft á Réttarholtsveginn. Þetta er ekki að Réttarholtsvegurum verði svona, heldur þetta svona, þetta er nálgun. Við vitum að þetta mun dreifast á aðrar götur líka eins og Grensásveginn. Með þeim breytingu sem við erum að hugsa þá sjáum við að við getum að slysum gæti fækkað alltaf 35% á Reykjanesbraut eða það sem að núverandi gatnamót í dag. En við vitum það líka að samhliða aukningu umferðar í öðrum götum og þá gæti slysum fjölga það líka. En það er alltaf tækifæri til þess að fara í mótvægisaðgerðir.
En við ákveðum líka, þegar voru framkvæmdir í fyrrasumar á Hringtorginu og Bústaðaveginum, þá ákveðum við að prófa að gera talningar til að sjá hversu vel við treystum þeim niðurstöðum sem við séum á samgöngulíkaninu. Og ég veit ekki hvort þið sjáu þetta, en þetta sem sagt aukning eða breyting í umferð á meðan á lokuninu stóð. Því þá var Bústaðavegi lokað alveg og í ykkur nokkra daga. Þannig við gerum talningu áður en að framkvæmdin var, meðan framkvæmdin stóð og eftir að framkvæmdin lauk. Og þetta svona nokkurn veginn dreifingin og það sem að gerðist samhliða þessum breytingum. En ég gleymdi kannski aðeins að nefna það áðan líka í sambandi við þessar lausnir hér, að þegar við erum með vinstri beygju á brú, að þá erum við svona nokkurn veginn að sjá ekki mikla breytingu þannig séð á Reykjanesbrautinni, svona pínu ruglandi 11%, en það sem að gerist þegar við setjum til dæmis hægri inn og hægri út, að þá minnkar umferðin á Bústaðavegi en hún eykst í staðinn á til dæmis í slaufum Reykjanesbrautar, þannig að við sjáum að það verður einhver uppsöfnun á umferð á Reykjanesbrautinni. En okkur fannst erfitt að taka afstöðu til þess hvaða lausn af þessum þremur væri best án þess að vita hvernig við leysum svo borgarlínuna í framhaldinu inn í Vogabyggðina. Þannig að við erum búin að skoða 4 mismunandi lausnir á tengingum inn í Vogabyggðina og þær eru háðar því hvar borgarlínan staðsett á Reykjanesbrautinni. Þannig fyrir lausn 5, þar sem við erum með borgarlínu í miðdýli Reykjanesbrautar, að þá sjáum við fyrir okkur að við tökum borgarlínuna í miðdeilinum og svo fer hún á brú og upp á og lendir á Sæbrautarstokki til að fara þar inn í fyrirhugaða borgarlínustöð, skiptistöð. Þetta er þægileg lausn þannig séð að leysa, einföld nokkurn veginn þegar Sæbrautarstokkur er kominn. Hún er hæðarlega séð hún einföld. Það er þarna sogaræsi sem að Veitur hafa talað áður og hafa áhyggjur af, en það er hægt að leysa áhrif á sogaræsi með því að bara passa upp á að stöplar brúarinnar lenda ekki á eða nálægt henni. Hæðarlega, já eins og ég segi, hæðarlega er þetta góð lausn en þetta þýðir líka það að það þyrfti að breyta núverandi hönnun á stokknum og það var eitthvað sem ég ætla að segja, jú, en það sem er kannski ókosturinn við þessa lausn og ég gleymdi að nefna við lausn 5, þar sem borgarlínan er miðdeli, við getum ekki gert neina stoppustöð á milli Vogabyggðar og Mjóddar. Og það er kannski það sem er helsti ókosturinn við þessa lausn er að það er heldur ekki hægt að útfæra neina göngu eða hjólastíga meðfram borgarlínunni. Svo er lausn 2 og þá erum við að miða við að við séum borgarlínu í austurkanti Reykjanesbrautar. Og þá sáum við fyrir okkur að fara undir báða rampa Miklubrautar og þegar þið keyrið næst Miklubrautinu og undir brúna, eða fyrirgefið Sæbrautinu og undir brúna hjá Miklubrautinni, það er svona plássan á milli stöpplana undir brúnni og við hugsaum okkur að nýta það. Það er svona í kringu 7 metra sem er akkurat það sem við þurfum fyrir borgarlínu. En þetta er mjög þröngt og mögulega þyrfti að leysa þetta þannig að bara annar vagn myndi fara í einu. Þetta er líka töluverð áhrif á Veitur, af því að þeir fóru þarna í framkvæmdir fyrir 2 árum síðan eða svo. Og hæðarlega sé þetta nokkuð brött, því ég held þetta sé lýst með ykkur það bil 6% halla eða svo. Svo er það lausn 3 og þá erum við að sjá fyrir okkur að fara undir báðar brýr Miklubrautar og opna fyrir í rauninni búa til stokk og opna betur fyrir vestarkvíslina á Elliðaánum. Þannig að þarna kæmist það bæði borgarlínan, göng- og hjólastígar og svo breiðari árfarvegur fyrir Elliðaárnar eða vestarkvíslina. Það er hægt í þessari lausn að samþætta þá göng- og hjólaleið með borgarlínunni en hæðarlega séð er þetta alveg pínu bratt en þetta gengur alveg upp. Og við sjáum það líka það þyrfti í rauninni við þessa lausn að þyrfti að loka bíldsöðunum. En þessi lausn hefur samt sem áður minni áhrif á Veitur heldur en lausn 2 og 4 sem ég ætla að sýna ykkur núna. Og lausn 4 er rauninni bara svona mitt á milli hinna tveggja að þá erum við að fara undir báða brýrnar og rampana og við sjáum það að þetta er alveg erfið lausn því hún hefur töluverð áhrif á Veitu líka en hún gengur hæðarlega
séð vel upp. Og svo það þegar við erum með borgarlínu í blandaðri lausn, að þá erum við aftur bara með sömu lausn og í sýndu gráðan þar sem við förum á brú upp á Sæbrautarstokkinn. En sem sagt, að því ég að kynna matsáætlun fyrir þessi frumdrög, þá höfum við ákveðið þessar 3 útfærslur á gatnamótunum, 5, 6 og 7, og með A og B valkostum og hægri inn, hægri út og vinstri beygja brú, að það allt saman fari inn í umhverfismat. Svo hefur við einnig ákveðið að taka lausnir N1 og N4, sérst hvernig við leysum borgarlínunni í Vogabyggðina, að það fari líka með okkur inn í umhverfismatið. Og þetta þeir þættir sem við ætlum að skoða í umhverfismatinu og þeir sem eru feitlítraðir hérna á glærunni, það þeir þættir sem við munum framkoma nýja rannsóknir fyrir, en fyrir liggja töluverðar rannsóknir nú þegar á þessu svæði og við munum nýta okkur þær. Og svo minn ég bara aftur á að kynningatími fyrir matsáætlunina til 27. apríl og ef þið hafið ykkur athugasemdir að þá að skila þeim inn til skipulagsstofnunar á skipulag@skipulag.is. Þá ég búin. Kærar þakkir. Nú tekum við næsti kafli, þar með fyrirspurnir. Og svo lokakablinn þá erum við með umræður svona opnar, kannski hérna frammi líka. En það eru hérna fleiri sérfræðingar en Berglind. Það Bryndís Friðriksdóttir, Vegagerðinni, Haraldur Sigurðsson, aðalskipulaginu, Bjarni Rúnar, Samgöngur, Borghildur, skipulagsfulltrúi og Anna Rut. Þannig að nú tökum við spurningum og þar sem þetta tekið upp að þá biðjum við fólk að koma hingað svo að þetta heyrist ágætlega og við finnum og kynna sig. Einhver sem vill? Já, gerðu svo vel. Segi bara nafn og við finnum rétta til að svara. Gerðu svo vel. Já, komið sæl og takk fyrir fyrirlesturinn. Ég, bara því ég er raðferð, þá ætla ég að því að svo óljóst undirlagið á myndunum hjá okkur, að hvort þessi kynning liggi fyrir á netinu, þannig að maður getur skoðað þetta betur. Ekki þessi kynning, nei. Ekki þessi kynning. En það verið að taka hana upp og það hægt að horfa á hana aftur á netinu. Já. En bara mín vegna má hún alveg vera á netinu. Við getum alveg sett hana á netið. Já, einmitt. Eftir fundin. Fundin eða á morgun eða hinn. Eitthvað svoleiðis. Ég bara að taka fram að sko, það sást mjög illa tölur og ýmislegt sem var að kynna og ef það var eitthvað undirlag, eitthvað baklag, þá sást það alls ekki neitt. Já, ok. Þannig þakka annars fyrir góðan fyrirlestur. Takk fyrir. Takk fyrir það. Og næsti gerðu svo vel. Já, gerðu svo vel. Góðan daginn, ég heiti Jón Egilsson, frá skipulaginu. Ég einn að lóðarhöfum í Knarravogi, hvernig Knarravogurinn kom inn í þetta og ef hann kemur eitthvað inn í þetta, akkur sé aldrei haft samráð við lóðarhafa. Við erum, eins og ég sagði áðan, í rauninni bara að hætta með allar okkar, við förum ekki lengra heldur en sést hérna á myndinni. Við erum ekkert að fara lengra en þetta. En ég að spyrja skipulagið, það fulltrúi hérna á skipulaginu, hvernig tengist Knarravogurinn, sem mjög stór lóð, þessum framkvæmdum eða tengist hún ekkert máli. Það ekkert að búin að samráða okkur breytingar og þannig að ég vil fá að vita frá þessum sérfræðingum hvort það sé búið að hugsa eitthvað til framtíðar þarna í Knarravogi og hvaða framtíðarsýn við höfum. Þú þurfir að koma hingað, gerðu svo vel. Borghildur ætlar að svara þessu. Þú getur komið hingað svo sjáist. Já, hún mun gera það. Já, Selvir, við erum náttúrulega ekki komin í skipulagsvinnu fyrir Knarrvoginn að þessu leyti. Við erum bara að fara í gegnum þessar áætlanir, þessar valkosti og erum í raun og veru til þess að ná næstu skrifum í skipulagsmálum þá þurfum við aðeins að vera búin að lenda þessu. Þannig að þetta við erum ekki komin svo langt að vinna með Knarrvoginn í skipulagsvellir staðinn í dag.
Engin framtíðarsýn fyrir Knarrarvoginn í dag eins og þið að segja? Það er sannlega til framtíðarsýn í formi rammaskipulags fyrir Vogabyggðina alla, en hún er bara ekki komin svona langt vegna þess að það eru mörg atriði sem þarf að leysa áður en við nálgumst þennan enda. Þegar má reikna með því? Já, ég ætla ekki að lofa, en ég geti ekki ráð fyrir að það sé á næsta ári. Fyrir 4 ára síðan komum við fulltrúar frá Reykjavíkurborg Já. og sögðu okkur þið skulle ekki mála stigann, við viljum að rífa húsið okkur. Ok. Það er 4 ára síðan. Núna er það eins og sé ekkert að gerast. Og þið séu alveg á uppáhaldsviti. Þannig að það er eins og sé ykkur ægilega ákvarðan að fælni á skipulaginu Reykjavík. Það getur vel verið. Eilífar ákvarðan. Ok, við skoðum þetta. Hérna, þú getur kannski fengið þetta hér. Eru fleiri sem að, já, vilt þú svara? Alessandra, þú mátt svara núna líka. Í raun bara það sem Borghildur sagði, sko, það er auðvitað komið plan fyrir sko, stóru sýnina. Þarna verður einhvers konar stokkur, þarna verður borgarlínustöð, en það er ekki búið að útfæra það nánar. Það er búið að taka þessar ákvarðanir að þetta hlutir verði þarna. Núna erum við í viðræðum við bara eins og Vegagerðina og Betri samgöngur hvernig við sjáum stokkin í heild sinni fyrir sér. En við erum ekki komin svo langt ennþá eins og bara Borghildur fór yfir að það sé komin tími á beinlínis svona kynningu á þessu svæði og þegar að það gerist þá verður alveg samskonar haft samband við fólk og eins og er búið að vera hérna. Og við vitum alveg að það er meira inn í íbúðabyggð og svona, meiri snerting við íbúana þar, þannig að það verður bara að passa svolítið upp á það. En eins og ég segi, þetta er bara, eins og Borghildur sagði, við þurfum svolítið að ljúka þessu á vissu leyti áður en að það er tilbúið að taka hinar ákvarðanirnar og það er líka bara, það eru stóri hlutir óútfærðir næstu skref á Sæbrautinni sem að er í rauninu bara ekki tímabært að taka inn í einhverja svona ákvarðanatöku alveg strax og það þýðir ekki ákvarðanafælni, það þýðir að er að ræða það er búið að taka stóra ákvarðanir, núna er það bara, og það tekur meiri tíma að útfæra smáatriðin. Takk fyrir. Eigið þið eitthvað samráð við okkur þannig þið erum með alls konar vangaveltur, Sæbrautistokk, borgarlínu og svo einhverja ægilega byggð. Það er aldrei rætt við okkur. Hvernig samrýmist það? Ég bara segja að það verður samráð við ykkur þegar það verður farið í sjálft skipulagi fyrir þetta. Akkurat núna þá erum við bara að safna gögnum og upplýsingum hvaða makró áhrif hvaða ákvörðunum sér gæti haft og bara hvað það er hægt saman við Vegagerðina og fleira og það er bara ekki á þeim stað að það sé tilbúið til þess að fá meira input en auðvitað verður haft samráð við íbúana þegar við erum komin með þær upplýsingar. Þetta er gott í bíli. Allavega áður en að við förum í einhverja stórtæka framkvæmdir þar. Ég get ekki svarað fyrir hvenær viðræðum til dæmis við Vegagerðina lýkur. Nú ætlum við að fá næstu spurningu það varst þú, gerðu svo vel. Sigurður Friðriksson heiti ég og er í stjórn íbúasamtakana fyrir Blesugróf og líka í stjórn íbúasamtakana fyrir Háaleitis og Bústaðahverfi. Það er nú lítið hægt að segja þetta ennþá því að þetta er nú allt saman bara á teikniborðinu og mér skilst að allavega samkvæmt þessar áætlanir það verði ekki farið í þetta fyrir eftir 2-3 ár jafnvel í gatnamótin þarna. En við höfum haft þarna íbúarnir í Blesugrófinni. Við höfum svona fagnað eiginlega hverju árinu sem hefur liðið án þess að nokkuð hefur verið gert í þessum gatnamótum þarna því að fyrstu áætlanirnar voru svona ansi groddalegar og komu frá Vegagerðinni en sem betur fer að þá stóð nú skipulagið í borginni í lappirnar og sló það út á borðinu. Þetta var svona big time amerísk bara gatnamót sem átti að koma þarna en síðan hefur þetta náttúrulega bara allt legið í láginni en við höfum verið svolítið svona spennt að sjá hvernig þetta kemur út en það er voðalega lítið hægt að segja um þetta. Ég ætlaði bara að lýsa yfir áhyggjum okkar hérna og svo hefur líka verið þetta að með því að greiða fyrir, með því að setja þarna vinstri beygju upp á Bústaðaveginn að þá náttúrulega þýðir það í raun og veru ekkert annað en bara það að það er verið að greiða fyrir umferð upp á Bústaðaveginn og enda koma fram í máliðinu þarna áfram áðan að
það kemur til með að aukast eitthvað en það er bara eins og staðan í dag að það þarf ekki annað en að horfa á þetta, þá er þetta bara bústaðavegurinn, hann er orðin bara eins og eitt stórt bílastæði og það hreyfist alla umferðin þarna þetta. En þessar B-áætlanir sem þú ert að tala þarna, það miða allar að því að færa Reykjanesbrautina nær, eða í vestur, eða þarna nær Blesugrófinni. Og það svona hlutur sem við höfum óskaplegar áhyggjur af því að eins og staðan í dag þarna í Blesugrófinni, þá er bara ofboðslega hávaðamengun þarna og náttúrulega bara líka ryk og óhreindir sem koma þarna á brautinni en mér skilst að það eigi að fara í eitthvað í sambandi við áætlanir í sambandi við þær menganir hávaða og ryk. En ég ætlaði bara að koma þessu framfæri. Það verða líklega það er stjórnarfundur hjá íbúasamtökum Háaleitis og Bústaðahverfis í kvöld upp í Réttarholtsskóla og ég reikna nú með því að þetta verði kannski eitthvað tekið þar fyrir. En það er lítið hægt að segja með þetta allavega ennþá. En við höfum líka í sambandi við bústaðaveginn óskaplegar áhyggjur af ef það á að fara að greiða fyrir umferð upp á hann. Og ég reikna nú með því að flestir séu mest fylgjandi þessu að vera bara með vinstri beygjuna, hægri beygjuna, sleppa vinstri beygjunni. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Við tökum þetta niður, ritari. Ég meinti hægri beygjuna, ekki vinstri beygjuna. Já, við skráðum það. En bara svo ég segi frá, þú veist, mitt eins og segir, við lítum þetta að segja þannig sé, en sko, ekki horfa of fast í línurnar samt sem áður, en hér við erum að gera ráð fyrir hljóðvörnum og óháð því í rauninni hvort við færum Reykjanesbrautina vestar eða ekki, að þá allavega við erum búin að búa til hljóðkort og búin að reikna út, þá hljóðstigið alltaf að batna með þeim lausnum sem við erum að skoða hér. Og þá erum við samt sem áður að gera ráð fyrir aukin umferð. Takk. Já, eru fleiri sem vilja með fyrirspurn, gerðu svo vel. Já, Ólafur Guðmundsson heiti ég og hef búin að varaborgarfulltrúi á síðusta kjörtímabili og hef mikið verið að sinna umferðarmálum og sérstaklega umferðaröryggi og ég fagna því að vera loksins farið að sjá eitthvað á blaði þetta og stóra máli náttúrulega það að Reykjanesbrautin komist í frítt flæði. Og við sáum hvað gerðist þegar slökkt var á ljósunum meðan framkvæmdirnar voru þarna, þá hurfu teppurnar. Það er aðalatriðið að koma Reykjanesbrautinni í frítt flæði til að láta umferðina ganga. Og ég nú eiginlega með 3 svona spurningar eða hugmyndir í kringum þetta. Kannski fyrsta lagi það, á aðalskipulagi var alltaf gert ráð fyrir mislægum gatnamótum þetta. En 2013 eða 2014 varu öll mislæg gatnamót meira og minna slegin út á borðinu í aðalskipulagi Reykjavíkur og eins og aðalskipulagi lítur út núna, þá þetta bara svona eins og það þarna, eins og það í dag. Ljósast í gatnamót og engin mislæg gatnamót. Þannig að það þarf að laga og byrja á því náttúrulega að fara í gegnum aðalskipulags breytingu til þess að koma mislægum gatnamótum þarna aftur inn. Þetta svolítið mikið miðað við borgarlínuna, það þess að hún sé aðalatriði í þessu. En þetta einn slysamestu gatnamót landsins og það eiginlega umferðaröryggi sem ætti að vera þarna í fyrirrúmi sem að ég tel að muni batna mjög ef að eitthvað af þessum hugmyndum verði gerðar. En það skipulagið til að byrja með. Síðan langar mig aðeins til að spyrja í umferðarmódelinu, því ég hef aldrei séð það kannski smádrum, maður sá ekki almennilega tölurnar þarna. Ef að vinstri beygjan, ef hann sleppt þarna brúnni bara, eitthvað talningar í gangi? Hvað margir að taka þessar vinstri beygjur eins og þetta í dag? Og hvað getum við gert ráð fyrir að myndi gerast annars staðar ef við bara slepptum því að vera með þessa brú, sko? Ég ekki endilega að mæla með því, en ég held að við þurfum að vita það bara alveg í smáatriðum. Hvað margir að taka þessar vinstri beygju? Nú vinstri beygja inn á Reykjanesbrautina bönnuð á álagstímum. Hverju breytti það? Þurfum við þessa vinstri beygju bara yfir höfuð? Þannig að þetta kannski það sem ég vildi svona aðeins henda fram á þessu stíði málsins. En frítt flæði þarna, bara það sem skiptir öllu máli. Þú svara einhverju af þessu? Fyrsta lagi í sambandi við aðalskipulagsbreytinguna þá þetta háð því hvor útfærslan er valin. Hvort þetta verður farið í vinstri beygju brú eða hægri inn eða hægri út. Og eftir því hvort er valið þá þarf að fara í aðalskipulagsbreytingu eða ekki. Nú reynum við hina spurninguna, það var líkan ef að það ekki. Umferðaröryggi, já, nei, ég ætla að fá að klára svara býta aðeins, eða þú ert tilbúin að býða. Með umferðaröryggið, þar sem ég vann að umferðaröryggisáætlun Reykjavíkurborgar geti sagt að þetta ekki slysamestu gatnamótin á höfuðborgarsvæðinu. Ég held að ef ekki einu sinni komist á topp 10, en þú veist, bara
þá er það út úr sögunni. En í sambandi við samgöngulíkanið, þá var auðvitað bara muna og alveg eins og við öll lærðum í rauninni í sambandi við COVID að þetta bara alltaf nálganir. Þetta svolítið eins og með COVID og allar þær spár sem við vorum að sjá þar. Við getum sagt fyrir hversu mikil, kannski hversu margir munu veikjast, þannig eins og með COVID, en við getum ekkert endilega sagt fyrir hvernig þeir veikjast eða hvar þeir veikjast. Og þetta bara svolítið svipað, þetta nálgun og við erum að nýta okkur þetta eins mikið og við getum, en við skoðum þetta líka alltaf með tilliti til þeirra talninga sem eru gerða hverju sinni. Og þarna voru gerða talninga síðast 2021 eða 2022, ég ætla ekki að lofa hvort það var. Og við skoðum þá alltaf hvernig umferðin að breytast og eins og sást líka á hinni glærun á hana þá gerðum við umfangsmikla talningar í sambandi við lokun bústaðavegar daginn. Þannig að við erum alltaf að skoða líkanið og kalibreyta það í samræmi við þá umferð sem að fer þarna hverju sinni. Fyrirgefðu. Takk fyrir. Viljið þið bæta eitthvað við eða er þetta fullnægjandi? Má ég þetta bæta einu? Mátt bæta við einu svo kemur þú... Bara punktur sem mér finnst kannski ekki hafa komið að vinstri beygjan af Bústaðavegi inn á Reykjanesbrautina raun ekki inn í neinum af myndunum og það bara mjög góðri ástæða sem að það verður alltaf teppumyndandi með gatnamótunum við Miklubrautina. Þannig að í rauninni erum við bara að tala vinstri beygjuna af Reykjanesbraut upp á Bústaðaveginn sem möguleika en það bara í rauninni í engum af sviðsmyndunum sem að meikar sens að vera með vinstri beygju af Bústaðavegi inn á Reykjanesbraut. Það var eitthvað sem ég vil bæta við og það þetta ræða það nánir hvort við ákváðum því. Takk fyrir. Já, þú heitir? Már Jóhannsson heiti ég og ég búsettur í Ljósalandi, niður í Fossvogi. Það sem liggur svona aðeins á mér, það bensínstöðin þarna við Sprengisand. Þetta skaðræðisgripur sem þyrfti að fara burtu vegna þess að það svo mikið af bílum sem hálf stoppa umferðina þarna og það væri mikil bót að losna við þessa bensínstöð burtu þarna. Því að þetta allt of mikil umferð í kringu þarna sem stoppa umferðina af Reykjanesbrautinu upp á Bústaðaveginn. Og þetta skaðræðisgripur. En síðan annar möguleiki, hvers vegna ekki skoðaður það möguleiki að hafa alvöru misla gatnamót þarna. Vegna þess að það mikill kostur að geta tekið vinstri beygju af Bústaðavegi inn á Reykjanesbrautina. Og ef það farið einhver ódýrari leið, í staðinn kannski að hafa einhvern voðalega stóra byggingu, það hlýtur að vera hægt að útbúa einhverja svona smá slauf eins og þarna. Það hefur verið skoðað, bara svo að sé sagt, og það ekki hægt að útfæra öðruvísi heldur en rampurinn myndi í rauninni lenda bara við gatnamót Miklubrautar og færi þá bara upp í Miklubrautarslaufina. Það bara of stutt þar á milli, en við náum ekki að tengja þessa vinstri beygju öðruvísi heldur en hún tengd í dag. Sko, það einn möguleiki sem það að fara undir Reykjanesbrautina með þessa vinstri beygju og taka þetta þannig. Já. Einfalt. Ég held að... Og mikið ódýrari heldur en að gera minnsla gatnamót. Tökum þetta áfram. Já. Takk fyrir. Takk fyrir það. Og fleiri ágerðu svo vel. Þú heitir? Ég heiti Flórian, góðan daginn. Ég með 2 spurningar. Eitt möguleiki að tengja borgarlínu við Vogabyggð sem var með svo margar beygjur. Það eitthvað, hvaða plan á hvaða raði keyrir borgarlínan þarna? Það eitthvað hámarksraði, eitthvað áhrif á borgarlínan að borgarlínan getur ekki keyrt á sama raði með þessum beygjum og það væri annars hægt? Eða það engin breyting? Eins og ég segi, við erum bara akkurat núna að skoða þetta á svo stórum skala, við erum ekkert komið það langt. Það væri þetta eitt þáttur inn í það hvernig við veljum hvað lausn valin. Og svo annar spurning það eitthvað plan að setja hjólastíg líka við borgarlínu þar inn í Vogabyggð? Það hægt í þessari lausn. 3. Þá höfum við möguleikann á því að útfæra göngu- og hjólastíga samhliða borgarlínunni og í lausn 4 líka. Ekki í
ekki þessari hérna lausn, þar sem við erum með borgarlínu í miðdeli Reykjanesbrautar, þá ekki hægt að setja hann hérna hjólastíga meðfram, en hvort það sé hægt samt sem ára að gera það undir Miklubrautinu, ég ætla ekki að svara því. Og hérna það ekki hægt því það bara ekki pláss til staðar. Takk. Takk fyrir það. Já, eru fleiri sem að vilja spyrja? Já, svo gefst tækifæri líka á eftir hérna. Aðalsteinn Haukur heiti ég er borgarfulltrúi Framsóknar og sit í umhverfis- og skipulagsráði. Ég er svona, bara út að ég er íbúi í 108, bý í Hólmgarði og allar þessar vinstri og vinstri beygjur, en við erum að tala um vinstri beygjuna frá Reykjanesbraut og inn á Bústaðaveg. Ég veit að þið hafi gert þessar kannanir og líkön, sko, hvernig ef við hugsum bara á tíma dags, má ekki samt ætla svo að við það að greiða fyrir leiði umferðar frá Reykjanesbraut inn á Bústaðavegar að morgun trafíkin verði töluvert, eða þú veist, allavega frjálsari flæði, þannig að hún gæti aukist þó að, þú veist, þetta er bara svona, segir svolítið svona, maður er að hugsa þetta svona kannski rökrétt og upplifun manns á mótnana og það eru náttúrulega krakkar að fara þarna á milli í Réttarholtsskóla og annað. Hafið þið eitthvað skoðað það sérstaklega, þú veist, með tíma til dagsins og það, maður hugsar sko að fleira fólk fari þarna á mótnana yfir í Bústaðaveginn heldur en endilega að sækja í lok dags sko tilbaka. Bara góð spurning. Við skoðum alltaf, byrjum á því að, byrjum alltaf að skoða það sem heitir samgöngulíkan höfuðborgarsvæðisins og það er svona stórum skala. Það er bara yfir allt höfuðborgarsvæðið og þar getum við séð hvað gerist ef við bætum við eða tökum í burtu einhverjar leggi og annað og hvaða áhrif það hefur á heildarkerfið, allt höfuðborgarsvæðið. Svo tökum við alltaf og við horfum á þetta í minni skala. Og þegar við horfum á þetta í minni skala þá horfum við alltaf á stærstu klukkustundina árdegis og stærstu klukkustundina síðdegis. Þannig að við erum búin að herma það, en þegar að segja þá erum við ekkert endilega að skoða nákvæmlega hvað gerir síðan ofar á Bústaðaveginum. Það gæti, miðað við það sem við sjáum út úr samgöngulíkaninu, þá ætti umferðin ekki að aukast á Bústaðaveginum af því það er að minnka umferðin sem er að fara í vinstri beygjuna, en það er alveg rétt hjá þér að það er ekki neitt að fara í vinstri beygjuna út af Bústaðaveginum árdegis á þessari stærstu klukkustund. Þannig já, mögulega gæti að verið að það verði einhverjar, þú veist, að það gæti alveg orðið til þess að það verði einhverjar, þú veist, það gæti orðið einhverjar tafir á Bústaðaveginum, en eins og ég segi, það ætti ekki þannig sé að aukast til muna umferðin. Svo er alltaf hægt að fara í mótvægisaðgerðir eins og í kringum skólana ef það kemur í ljós að umferðin færi sig eitthvað þangað. Takk fyrir. Takk sömuleiðis. Viljið þið bæta eitthvað við svona almennt tengslu við þetta? Já, gerðu svo vel. Sæl, ég heiti Bryndís, ég kem frá Vegagerðinni. Þetta er búið að vera mjög áhugaverðar umræður og það er mitt gaman að ræða þetta svona í stóru myndinni af því að þessar breytingar sem við erum að skoða hérna á þessum gatnamótum hafa klárlega áhrif á umferðina inn í hverfunum. Við erum í öllum lausnum að falla frá því að hafa vinstri beygju út á Reykjanesbraut sem þýðir það að ef að fólk er að koma inn í hverfið þá kemur það eftir Skeiðavogi eða þeim götum sem er út frá því. Þannig að þetta eru bara mjög svona vangaveltur sem að ég skil mjög vel við að þið er að velta fyrir ykkur. Þannig að ég fagna þess að sjá svona rosalega marga mæta þennan fund og sína þessu verkefni áhuga. Já, Pavel, gerðu svo vel. Þú getur verið hér eða hér. Já. Ég mér bara takk fyrir mjög áhverjum erindi bara og bara skýra framsetningu á þessum stöku 12 valkostum pluss 4 viðbótarvalkostum sem þú reyndir fram með okkur gegn. Ég bara lýsi yfir ánægð við séum að skoða, fyrst mér að þetta verður bara að skoða vel, en mér finnst bara ánægðilegt að við séum að skoða þennan valkostum að hafa þetta í plani eða einhverju alvöru. Og þó að svo niðurstaðan getur auðvitað hver sem er, en ég meina, við séum kannski bara bæði spurja og velta þetta upp að því að svona stærstu mun á þeim er auðvitað bara hvort við séum að reyna að auka umferð á Bústaðaveginum eða í slaufunum sko, á stóru gatnamótunum og svona, manni virðist það í fljótu bara að maður hugsa út frá sko, einhverjum lífsgæðum að það er, fyrst af tvennu, þá er skárra að hafa meiri bíla í
umferðarmannvirki sem fjarri íbúabyggð heldur en að hafa bíla og umferð inn í grónu íbúakverfi. Þannig ég svona velti því fyrir mér sko, ef að tafirnar reiknast upp miklar eru ekki örugglega kannski svona að vega það svolítið þyngra ef að við erum að horfa á meiri umferð inn í grónu íbúakverfi. Gerum það yfirleitt ekki nei, en við tökum bara hver einstök gatnamót og lýsum bara hvaða áhrif þau hafa á þau. En þú veist, bara góðu punktur og einmitt að því það hefur ekkert verið valið, það ekki búið taka neina ákvörðun eins og þá þetta auðvitað eitthvað sem að þyrfti þá að koma inn í til þess að geta tekið réttu ákvörðunina hvaða lausn ætti að velja. Einmitt. Þannig að kemur þessi þáttur einhvern veginn inn í umhverfismatið með þeim hætti eða eru tafir bara tafir sama hvað þær eru eins og þetta settum í dag? Umferðaröryggi kemur inn í umhverfismatið og og samgöngur almennt, þannig að það er alltaf tekið fyrir, en hvort það sé vegið meira ég bara ekki alveg viss, nú horfum ég önnur rödd sem að veita kannski betur, hvort það sé eitthvað vegið meira eða annað, en þú veist, þetta er bara líka eins og ég segi, þáttur sem við þurfum að taka með okkur inn í næstu skref, bara góð punktur. Takk. Þetta fyrir ekki að við bara bæta við, þetta er bara mjög góð punktur því við erum í raun og veru ekki að skoða skipulegast forsend eftir samhengið við hvar eru tafir, þannig að þú veist, jaðra við, ég myndi segja við næstu, þá værum við allavega að setja þetta inn og láta vigta hvar er þétt, hvar eru börn, hvar er bara umferð, hvar er bara steypa, hvar er gróður, hvar er eitthvað sem getur vegið upp beint á móti. Þannig að ég held Þetta er 80% aukning hér og 30% þar, þá klálega sá þáttur. Nákvæmlega. En ég gleymdi kannski að segja, við gerum alltaf umferðaröryggismat og þá segjum við í rauninni bara hvaða áhrif það hefur til dæmis með því að fjarlægja vinstri beygjuna af ljósum, hvaða áhrif það hefur á gatnamótin og eins gerum við þá líka umferðaröryggismat eftir líka bústaðaveginu. Þannig að það kemur alltaf inn í á einn eða annan hátt, en kannski hvort það sé vægi eitthvað meira eða ekki, en bara eins og sé, mjög góð punktur. Gerðu svo vel. Þú heitir? Sæl, ég heiti Martin Swift. Þakka kærlega fyrir mjög ítarleg og góða kynningu. Mjög gaman að sjá að það er greinilega mjög faglega unnið að þessu. Ég er kannski svipað eins og Pavel kannski mjög velta fyrir mig með hvernig umhverfismatinu verði háttað og nú finnst mér svolítið eins og ég sé að koma eitthvað að sjálfsögðu vitið þetta og eitthvað svona, en mér langar bara svona að fá staðfestingu kannski á því. Fyrir mér er Elliðaárdalurinn alveg yndisleg náttúruparadís eins og flestum öðrum borgarmönnum finnst og þá er ég hugsaðund með til dæmis þessar lausn með vinstri beygjuna þarna upp á mjög gaman að heyra að það er alltaf gert ráð fyrir að það sé hljóðvistirið bætt, annars verður út í hverfið og sann líka inn í Elliðaárdalinn og þá er ég velta fyrir mig líka bara sem sé vegna þess að þetta mun skaga ef að þessari afrein yrði að mun verða að skoða bara hvernig sjónmengunin er af þessu og hljóðmengunin af þessu inn í dalinn vegna þess að það er yndislegt að vera þarna niður í dal að vera svolítið komin út úr borginni. Svo mér langar bara að vita hvernig nákvæmlega verður, nákvæmlega, eða gefið okkur einhverja hugmynd þessa þætti hvernig lúta lífs... Komar svarið. Nei, einmitt ekki, en bara í tölvupóstum til mín. Nei, en svona ef þú getur aðeins svona fjallað hvernig þetta horfir við bara lífsgæðum og þessum náttúrugæðum í Elliðaárdalnum. Sko, eins og sér þá er þetta þættirna sem við munum skoða í umhverfismatinu og þá meðal annars eins og til dæmis útivist og við eigum til og við setjum þetta alltaf upp þegar við erum að gera svona framkvæmdir og setjum það upp í þrívídda líkan og það er til og þannig að þú veist inn í umhverfismatið munu alltaf fara ásýndamyndir að því hvernig vinstri beygja brú og hvaða áhrif hún hefur og þú getur í rauninni staðsett í líkaninu og hort svolítið upp á hana eftir hvar þú ert inn í dalnum eða sem íbúi í Blesugrófuna. Við erum bara ekki að sýna á þessu stigi af því það er of mikill díteill í rauninni kannski að fara að sýna það akkurat núna. Takk. Umhverfisáætlunin. Já. Má spyrja. Gerðu svo vel. Veistu þetta hanga svolítið saman við það hver heildar tímalínan er til dæmis að því þetta snýst mikið borgarlínuna að framkvæmdir þarna til þess að miðjusetja borgarlínuna hlýtur að vera mikið rask og þá er spurningin tímalínuna á þessu verkefni í samhengi við aðra
framkvæmdir á borgarlínunni yfir höfuð vegna þess að ef hún er ekki að virka á sama tíma allstaðar þá er hún kannski gagnslítil ef hún er ekki hluta á heildinni, það er nú eitt. Og svo er þetta spurning líka kostnað. Það hlýtur að vera gríðarlegur kostnaðarmunur á þessum lausnum. Til dæmis varðandi að miðjusetja hefði maður haldið borgarlínu og rífa upp þannig þennan samgöngu ás eins og hann er núna. Hvaða tímalína og kostnaðar áætlanir liggja á bakvið þetta líka. Þannig að það bara þessi þáttur, kostnaður og tímalína við aðrar framkvæmdir, því þetta er svona kannski í mínum huga miklu stærri framkvæmd en ég átti von á. Þetta er greinilega mjög stór ákvörðun upp á svona heildarmyndina. Þannig að ég var að hugsa bara hvort ég hefði skoðað kostnað og tímaplön í þessa framkvæmd miðað við annað sem er í gangi í borginni. Í rauninni er þessi hluti borgarlínunnar er þriðja lotan sem á að vera tilbúin. Já! Sástu flóttan í augunum á mér? Ég sá hérna. Við náttúrulega erum að undirbúa fyrstu lotu borgarlínu hjá Vegagerðinni á verkefnastofu borgarlínu þar og fyrsta lotan er frá Ártúnshöfða og inn á Suðurlandsbraut og þar í gegnum miðbæinn, í gegnum háskólasvæðið og Landspítalasvæðið niður í HR út á Kársnes. Þessi framkvæmd eiginlega tónar bara svolítið vel við það, af því þarna erum við að ná að tengja Mjóddarsvæðið við Vogabyggðarsvæðið sem tilheyrir fyrstu lotunni, þannig að þegar við förum í framkvæmdir á þessum gatnamótum og sjáum að við séum að ná að byggja upp Sæbrautarstokkinn og Vogastöðina, þá kemur sérrimið þarna og nýtir strax samhliða lotu 1. Takk fyrir. En líka annað bara í sambandi við þetta, þar sem borgarlínan hérna er í miðdeilinum, við erum að nýta pláss sem er til staðar á Reykjanesbrautinni í dag. Já, þannig að það þarf ekki að rífa upp. Nei. Þetta er miðdeilirinn í dag er það breiður að við komum henni fyrir þarna þar sem þetta er. Það var einmitt þetta sem skiptir máli upp á. Einmitt. Má ég skjóta einu að líka, bara rétt svo. Ég vildi bara, Alexandra Brím heiti ég vildi bara skjóta því að við erum í rauninni var mjög grófar kostnaðartölur, bara svona til að bera hlutina saman hver við annan, það alltaf fyrir sig að það muni breytast, en ef ég man rétt þá eru nú miðdeilislausnirnar ódýrari en hinar ef eitthvað því að það er ansi stór þáttur í þessu að fara í þær lausnir sem að krefjast mikils uppbróts hjá veitum. Þannig að þú leiðir til með að við erum að mismuna, en ég held að svona, ef við erum bara að skoða þetta þannig þá er sennilega svona minnstur kostnaður í miðdeilinu, en það er líka, þegar við erum að pæla í sem sagt Elliðaárdalnum, við viljum náttúrulega helst alls ekki fara inn á verndarsvæðið hans og þá í öllum tilfellum þá er best að færa aðeins til vesturs, en ef við myndum alls ekki vilja það þá er það líka auðveldast að koma hlutunum fyrir án þess að fara inn á Elliðaárdalinn ef við erum í miðdeilinu eða mögulega í dreifðabilinu. En ef við ætlum að vera í austurendanum þá eiginlega gengur það ekki upp með tillit til Elliðaárdalsins nema við myndum færa allt aðeins í vestur. Takk fyrir það. Ég glemdi að kynna mig á það. Ég heiti Þorkell Sigurlaugsson og ég er varaborgarfulltrúi hérna í Reykjavík fyrir Sjálfstæðisflokkinn. Takk fyrir það. Bæta eins við, ég mjög bent á að leiði settist í gleymda kommentar á kostnað, þannig að það var mjög gott að Alexandra kom og tók það. En það er alveg rétt að ef maður horfi bara þarna við gatnamótin að þá er miðjulausnin ódýrari og tengingin kannski þar inn í Vogabyggðina er ódýr, en það er aftur á móti svolítið flókið að tengja sig inn í Mjóddina. Af því að við höfum hortið þess að tengja okkur inn á Stekkjarbakkann, en erum kannski ekki að skoða það mjög stíft í nákvæmlega þessu verkefni, af því það tengist líka bara uppbyggingu og endurgerð á þeim lóðum sem eru þarna í Mjóddinni, þannig að það kannski kemur á seinni stigum. En kannski er bara einfalda svarið. Lausninar eru, þessi miðdeilis er með dýrari tengingu inn í Mjódd, en jaðarlega lausnin er með dýrari tengingu inn í Vogabyggð. Takk. Stuttur svarið. Nú tekum við 4. kafli þessa fundar, þar sem þá bið ég sérfræðinga og borgarfulltrúa og fleiri að koma fram og þið getið skoða sviðsmyndirnar sem þú hefur sett upp á vegg, eða við. Við, já. Og svona fengið okkur kaffi og spjallaði saman. En það er semst Vegagerðin, Betri samgöngur og Reykjavíkurborg sem hafa haldið hennar fund í dag
og við þökkum ykkur kærlega fyrir komuna og góðar fyrirspurnir og upplýsandi svör og það semst 27. apríl og matsáætlunin inn á vef skipulagsstofnunar og við munum setja upptökuna og fyrirlesturinn hjá þér inn á vefinn, látum vita það. En endilega gerið svo vel og komið fram og þið kannski leiðbeinið með þetta. Takk fyrir.